Slöknaði ljósin hérna? Þetta ekki bara svolítið töf? Þarna gerðist það. Takk, Jesús. Það yndislegt að vera með okkur einn í dag. Ég búin að vera, þessi vika búin að vera æði sérstökt. Guður einhvern veginn búin að vera að eiga mikið við hjarta mitt síðasta vika hefur líka verið þannig. Ég trúi því að Guður að fæða fram eitthvað alveg stórkostlegt hér í Smárakirkju. Það bara þannig. Og ég finn að þessi sýn, hún nánast bara heldur fyrir mig vöku. Ég segi nú kannski ekki alveg fyrir mig vöku, en ég alltaf að hugsa hana sem að allir sá fyrir, ætlaði sé ekki svona 1.5 ár, 2 ár síðan. Og þið sem ekki þekkið alla, hann er mjög blessaðu maður minn. Þetta er maður minn. Já, gefum honum húra. Og hérna, ég tek mark á því sem að Guð segir honum mjög mikið. Fyrir 12 árin síðan að þá, ég hef alltaf verið í kirkju, bara verið í kirkju allt mitt líf, elska kirkju, þrýfst ekki aðeins að fara reglulega í kirkju. Þetta var mitt líf og yndi. Að sjá vilja Guðs ná fram að ganga í þessari kirkju er mitt líf og yndi. Og við höfum alla tíð verið samrýmd hvað þetta varðar. Við þráum að sjá vilja Guðs ná fram að ganga í gegnum staðbundna kirkju. Og þegar fyrir 12 árum síðan að þá vorum við úlingaleiðtogar í kirkjun okkar. Gekk mjög vel. Frábært úlingastarf Birki mann vel eftir því, hugsa ég. Það voru skemmtilegi tímar, væga sagt. Alveg frá því hann var lítill að þá hefur hann séð inn í andaheiminn. Og þegar við mættum á bænastundur og annars líkt að það áttu oft alveg erfitt með að sofna kvöldið eftir og einfall út af því að hann bara sá hvað var að eiga sér staðinn í andaheiminum. Það var bara þannig. Og ég fann það. Oft gæti ég ekki sofið bara nánast út af því sama. Ég sá ekki, hann sá en ég fann. Og þetta var farið að plaga hann svo mikið. Veist, hann var alltaf að sjá ykkur á hlutin í andaheiminu og þetta var bara farið að trubla hann. Þannig að bað drottinn, hann sagði, veistu það, ef það er ekki á móti þínu vilja, þá bara please takt þetta frá mér. Ég bara get eiginlega ekki verið að horfa á allt sem á sér stað handan. Og veist. Og Guð gerði það. Guð svaraði bænum hans. Hann tók þetta frá honum. Hann sá ekki neitt í mörg ár. Þar til fyrir 1.5 ári síðan. Og þá var hann að ná í börnin okkar í pössun í Hafnarfirði. Og við búum sérst hérna inn í Kópavogi og hann er litið yfir og hann sér hérna út á sjóin. Og hann sér hérna risastóra nánast eins og tsunami öldu vera að skella á Íslandi. Mjög óhuggulegt, ekki sagt. Og það fyrsta sem hann hugsaði að fekk svona í hjarta var svona óþæginda tilfinning. Bara what? Og fyrir hræðsla sem er eðlilegt. En það er svolítið oft þannig að þegar Guð er að starfa, þá þarf hann alltaf að segja verið óhrætt. Sjá, ég búið við mikinn fögnuð. Verið óhrætt. Út af því að einhvern veginn, Guð er út fyrir okkar norm og allt sem er út fyrir okkar norm getur orsaka það að við verðum pínu hrætt. Það er eðlilegt. Og hann upplýr þennan óta en Guð tala til hans strax í kjölfarið og hann segir, hafðu ekki áhyggjur. Þetta er mín alda. Að fara að skella á Íslands ströndum. Og bara þegar hann sagði mér þetta, þá rísu hárin á höndum mín bara, ég hugsaði bara að þetta er svo rétt. Og við sáum í rauninni ekkert í áttina því þá. En ég fundi alltaf meir og meir, í rauninni eins og öldu Guðs verið að rísa í mínu lífi og ég finna þegar Guð er að fara að gera eitthvað alveg stórkostlegt og ég finna núna, vinir. Ég finna núna út af því að Guð er að leysa anda sinn og meðal okkar með alveg sérstökum hætti. Við erum vitni alveg, það var sérstök samkoma í síðustu viku og ég fann að það voru miklu múra sem brotnu og þessi samkoma er alveg yndisleg einnig. Og Guð er að tala til okkar, vinir. Það sem að við þurfum hins vegar að gera sem kirkjar, sem einstaklingar, og ég hef sagt þetta áður, blessun fylgir ábyrgð. Blessun fylgir ábyrgð
Og við erum alltaf að beða Guð gefðu vakningu á Íslandi. Gerðu þetta fyrir mig, gerðu þetta. Ertu tilbúin fyrir vakningu á Íslandi? Við í stakk búin að taka við fólkinu þegar það verður vakningu á Íslandi? Vinir, vakningin byrjar hér. Hún byrjar í mínu lífi, hún byrjar í okkar lífi. Og hún þarf að, vakningin gerir það verkur að við grundvöllumst í Guðsríkinu. Við eignumst grundvöll sem hægt að byggja á. Við þurfum að setja rætur okkar djúft niður til þess að við berum bara þá blessun sem okkur við höfum fyrir okkur. Má ég heyra með? En það þetta með þrá hjart okkar. Það magna fyrirbrigði að hafa þrá í hjartanu fyrir vilja Guðs. En við höfum stundum þrá sem ekki nákvæmlega í línu við það sem að Guð vill gera fyrir líf okkar. Og vinir, Guð þráir að móta okkar líf með þeim hætti að við höfum þrá eftir hans vilja. Að við höfum þrá eftir að sjá vilja Guðs ná fram að ganga bæði okkar lífum og í lífum þeirra sem í kringum okkur. Og Guð að byggja upp kirkju, fólk sem sterkt á svellinu, sem að tilbúið að setja rætur sína djúft og teygja af uppsprettunni. Halleluja. Ég trúi því að þegar við erum með þrá í hjartan okkur, að þá gerir það verkum að við þurfum að seilast. Þráin gerir það verkum að við þurfum að taka ákvarðanir eða við gerum hluti, við þekkjum þetta þegar við erum ástfangin. Þá tökum við ákvörðunum að vera nálægt viðkomandi. Við viljum vera nálægt þeim sem við elskum. Okkur allir brosandi hér í dag. Við skiljum hvað ég meina. Þráin gerir það verkum að við tökum ákvörðun. Halleluja. Og það eðlilegt. Og kærleikurinn gerir það, við tökum ákvörðun. En kærleikurinn getur, en þrá okkar getur líka verið í áttir sem ekkert endilega guðlegar. Þráin okkar getur gert það verkum að við steypum okkar í alls konar vitlusur og rangar aðstæður sem ekkert endilega heilbrigðar négóðar fyrir okkur. Og við þekkjum þetta. Og mér finnst svo átakanlegt oft að sjá. Ég heyri svo oft spádóma sem að fólk fær. Köllun sem að Guð hefur á lífi fólks. Og það allir þessi möguleikar. En einhverju hluta vegna nær það ekki fram að ganga. Og það hefur með karakter okkar að gera. Guð hefur miklu meiri áhuga að móta karakterin okkar. Heldur að veita okkur allt það sem hjart okkar þráir. Það fylgir þegar karakterin komin, þá blessar hann okkur. Og hann veitur okkur það sem hjart okkar þráir. En það þetta með karakterin sem að Guð hefur svo mikinn áhuga á og ég eins og ég segi, ég sé fólk sem með ótrúlega köllun á sinni lífi en út af því að þráin ekki á réttum stað þá kemst viðkomandi ekki þá staðsetningu sem að gefur blessun Guðs. Þrá okkar. Hún ákvarðar val okkar. Og ákvörðun okkar færi fram staðsetningu. Ég ætla að segja þetta aftur. Þrá okkar ákvarðar val okkar. Og ákvörðun okkar, hún ákvarðar staðsetningu. Halleluja. Í Jakobsbréfi 1:2 stendur svo Álitið það bræður mínir eintómt gleði efni því ratið í ýmis konar raunir. Og það svo gaman að lenda í vandræðum. En Guð talar það við að bara álita sem eintómt gleði efni að við rötum í ýmis konar raunir. Vers 3. Þér vitið að trúar staðfesta í þar vekur þolgjaði. En þolgjaðið á að birtast í fullkomnu verki til þess að þér séu fullkomnir og algjörir og yður sig engu ábóta vant. Þetta á klálega við mig og fleiri hér inni. Fullkomnir og í engu ábóta vant. Nei. En við erum verk í vinnslu sem er yndislegt. Amen. Takk, Jesús. Ef einhverja brestur visku, þá byrði hann Guð sem gefur
öllum örlátlega og átölulaust og honum mun gefast. En hann byrði trú án þess að efast. Sá sem efast líkur sjávaröldu rís og hrekst frá vindi, sá maður tvílindur og reikull á öllum vegum sínum. Má eigi ætla að hann fái nokkuð frá drottni. Þetta svolítið hart vers. Býtu, elskar Jesu ekki alla? Þráir hann ekki að blessa okkur? Jú, alveg klálega. Hann þráir ekkert frekar en að blessa börnin sín. Hann þráir ekkert frekar að veita okkur gnægð af öllu því sem að fyrir finnst. En vinir, hann þráir að við setjum ræturnar niður. Hann þráir að við séum ekki tvílind. Og þetta orð tvílind, það þýðir raunni tveir hugar. Tvær sálir, tveir andar. Það þýðir það að þú ert eitt í dag en eitthvað allt annað á morgun. Það þýðir það að já þitt ekki já og neið ekki nei. Það þýðir það að þú skiptir með skoðun eins og vindurinn. Þú ert brennandi í dag en þú ert kulnaðan á morgun. Þú ert eitt í dag en þú ert eitthvað allt annað á morgun. Og vinir, til þess að fá blessunna sem að Guð hefur fyrirbúið því hann gefur öllum örlátlega og átölulaust. Allir hér inni í stakk búnir að fá blessun frá Guði. En vinir, hvaðan kemur næringin okkar? Þegar við plöntum tré og tréð byrja að vaxa upp á við, þá fara ræturnar niður á við. Og vitið hvaðan næringin kemur? Hún kemur ekki í gegnum trjágreinarnar. Hún kemur í gegnum ræturnar. Og ef við höfum ekki rætur, þá verður engin ávöxtur. Halleluja. Og það það sem hann að kenna okkur sem kirkju, hann að kenna okkur það sem einstaklingum. Vinir rætur óþægilegt fyrirbrigði þegar Guð að fæða fram ræturnar okkur og hann að hjálpa okkur að setja ræturnar niður. Þá hefur þetta með karakter okkar að gera hvað veluru þegar erfileikar knúa dyrum. Þegar það mun alveg gerast. Við lendum öll í ýmis konar raunum. En þá skiptir mestu máli að velja drottin. Ákveða að staðsetja sig fyrir blessun Guðs. Má ég heyra með henn? Vinir, því að blessun er hana. Hann elskar okkur og hann vill gefa okkur meira en það sem við getum nokkru sinni ímynda okkur. Hann vill gera það. En ef við höfum ekki rætur, ef við erum tvílind, við erum eitt í dag, við erum eitthvað allt annað á morgun, þá getur hann einfaldlega ekki blessa okkur með þeim hætti sem hann þráir að gera. Því að næringin kemur ekki rétt. Halleluja. Ræturnar fæða fram lífið. Það eru ræturnar sem viðhalda trénu. Það eru ræturnar sem gera það verkum að því að stormunum fer að blása og vindar fara að feykja öll í kringum okkur. Það eru það ræturnar sem viðhalda okkur sem einstaklingum. Það eru ræturnar. Og eins og við tölum síðast, sáðkornið, það verður að deyja fyrir það að mynda ávöxt. Blessunin, hún kemur í gegnum ræturnar. Það eini farvegurinn fyrir blessun Guðs. Halleluja. Það stendur í orðskonum 23:7, rétt þýðingar, how men think it. Enskunni, ég les alltaf enskuna þegar ég að stúdera. Hvernig við hugsum, þannig maðurinn. Við þurfum að taka vald yfir hugsunum okkar. Við þurfum að taka vald yfir orðum okkar. Þegar hugsanir koma sem að vilja brjóta okkur niður, þá þurfum að tala út sannleika Guðs. Við þurfum að segja, þetta ekki rétt. Guð hefur sagt.
þegar Jesú Kristur fór inn í eyðimörkina og óvinurinn reyndi að gera árás á hann, hvað gerði hann? Hann sagði, rita þér. Og við sem kirkja, við þurfum að fara að segja, rita þér. Kringumstæðnar eru kannski ekki nákvæmlega eins og ég vil hafa það, en rita þér. Hann ætlar að frelsa mig og allt mitt hús. Rita þér. Rita þér að ég blessaður, ég ekki bölvaður. Rita þér. Hann mun fullkomna það verk sem hann hefur hafið. Rita þér. Allt megna ég fyrir hjálp hann sem er styrkan kjörir. Rita þér. Ég meira en sigurvegari. Rita þér, vinir. Við þurfum að mæta kringumstæðunum og leið og við mætum kringumstæðunum með þessum hætti og við þurfum að tala út sannleikan. Vitið þið hvað gerist? Ræturnar fara niður og blessunin fyrir að láta kræla á sér sem aldrei fyrr. Og það er það sem við þurfum á að halda. Halleluja. Og ég að upplifa það síðustu árin hafa verið einkar erfið fyrir okkur hjónin og ég alltaf að tala með ég veita en það gott að heyra vitnisburðin. En við ákvæðum, í staðin fyrir að gefast upp og í staðin fyrir að barma okkur, fyrirgefið, ég gerði það mjög oft, ég barmaði mér, ég verða veikinna drottin fyrir gamið það. En í staðin fyrir að hætta og í staðin fyrir að draga okkur í hlý og í staðin fyrir að leggjast niður, þá fórum við að tala sannleika Guðs og við ákoma að setja, að það skildi ekkert fá hreift okkur við. Það fengi ekkert að taka okkur úr þeim stað sem að Guð hafi kallað okkur til þess að vera á. Og vitið það, ég hélt stundum að þessar kringustæður myndu ekki, já, breytast. Þeir myndi einhvern veginn aldrei ljúka. En vitið það, í dag er ég að upplifa svo, ótrúlega mikla hamingju og mikla velvild frá Guði og mikla uppskeru. Látið ykkur ekki undra eldruna sem yfir ykkur er komin. Halleluja. Takk, Jesús. En á sínum tíma, á réttum tíma, á Guðs tíma, þá kemur uppskera. Og mér langar að gleðja ykkur hér í dag. Við lifum á uppskeru tíma. Við erum að lifa á uppskeru tíma. Það er tvöföld blessun í farvatninu. Ég bara finna í Jesu nafni. Takk, Jesús. Þessi líking var hann að setja niður ræturnar, var hann það að planta sér á ekki síst við okkur sem kirkju. Við þurfum að taka ákvörnum það að við plöntum okkur í kirkjuna. Við þurfum að taka ákvörðum hvaða kirkju við tilheyrum. Það er líka farvugur fyrir blessum Guðs. Leið og þú plantaðir í kirkju og þú leifir Guð að vinna í þér og þú stendur þína plikt bæði þegar vel gengur og ekki svo vel. Þá koma fram ávextir sem er alveg einstakir. Og vinir, margir hafa sagt, byttu er ekki kirkjan bara reyna tímaskekkja. Getum við ekki bara verið heim og horta á þetta? Nei. Nei. Það er ekki nóg bara að horfa á kirkju. Þú þarft að vera þáttakandi í kirkju. Þú átt að vera þáttakandi í kirkju. Og þannig verðum við farfugu fyrir blessun. Halleluja. Í kirkjunni, í staðbundinni kirkju, hún hefur svo mörgum hlutverkum að gegna. Þú tilbyður mig með sískinni þínum eins og við gerðum áðan. Það verður til sérstök eining og vitið það eining framkallar gegnum brot. Þegar við erum saman í einum anda og þá gerist eitthvað. Þú finnir það svo oft á sangumum að þegar við erum í einum anda og við erum að tilbyða frelsar okkar. Þá er eins og eitthvað brotni í andaheiminum og allt í einu koma blessana sem við erum ekki einu sem sé fyrir eiga sér stað. Við fundum það áðan þegar vorum að lofa Guð. Halleluja. Þú heyri boðskap og þú grundvallast í Guði í kirkjunni þinni. Þú átt samfélag. Halleluja. Þú byggir upp vinasambönd og margir finna sér maka. Ég ætla bara að tala þú út, margir muni finna sér maka. Takk, Jesús. Ef þið þurfum ykkur spátum komið til mín. Nákvæmlega. Þú jafnvel finnir þið maka í kirkju. Halleluja. Takk, Jesús.
svo ekki sem minnst á barnastarf og hjálpastarf. Í kirkju eiga talendur þínar að blómstra. Í kirkju eiga allir að vera í þjónustu. Í kirkju tökum við saman ákvörðunum að lyfta upp nafni drottins og búa til stað þar sem að Guð getur dvalið. Það er það sem að kirkjan gerir. Kirkjan magna fyrirbreiði og látið þið engan segja ykkur að staðbundi kirkja sé ekki það sem að virka lengur. Þetta vilji Guðs til að ná til þjóðarinnar, til alls heimsins, það í gegnum staðbundna kirkju. Hún skiptir máli. Hún skiptir máli. En margir eiga erfitt út af því hvernig fólk hefur hagað sér í kirkjum. Og það sorgleg staðreynd. Það sem alveg frá byrjun, þegar Guð gaf okkur sín fyrir Smárakirkju, þá settum við niður sín kirkjunar. Og sín kirkjunarvinir eru að elska Guð af öllu hjarta en náungan eins og sjálfa okkur. Við viljum sjá alla menn blómstra og verða það sem við erum köllu til að vera. Kirkjan á ekki að vera að býta í hnakkan á náungunum eða rífa niður náungan eða dæma náungan. Við erum köllu til að elska. Og þegar við ákveðum að elska, þegar á okkur ráðist aftur, hvað gerist? Ræturna fara niður. Og það sem að ég finna að eiga sér stað í Smárakirkju, ræturna að fara niður. Fólk að melda sig til leiks, þarf að taka alvarlega þá köllun sem að Guð hefur sett á lífið komandi. Ég nefni nokkur nöfn, Árni Óli, þú ert að blessa mig alveg rosalega mikið. Þessi nýja ákvörðun þín, Hrefna, alveg með einstökum hætti. Ágústa, hver Ágústa? Þvílík hetja í Guðsríkinu. Til fyrirmyndar, systir, algjörlega til fyrirmyndar. Að sjá hvernig rætu þín að fara niður og þú ert bara að byrja að sjá hvað Guð ætlar að gera fyrir þig. Og fleiri ásmynda, þvílíku klettur í Guðsríkinu. Nei, ég alvörni talað. Ég held að þú gerir þig enga grein fyrir hvað þú ert mikil blessun. Þú ert ótrúlega mikil blessun. Og ég geti talað upp bara alla hér inni með einhverjum hætti. Þetta Smárakirkja, vinir. Og við verðum að vita það, við megum ekki vera tvílind. Fyrir hvað stendur Smárakirkja? Hún stendur fyrir kjærleika. Við staðsetum okkur þar. Við ætlum ekki að breyta um gíra morgun. Við ætlum ekki vera tvílind. Við erum hér og það líka þannig að þegar þú ferð út allt og það allt í lagi að heimsækja aðra kirkjur, ekki miskila mig, en gróður settu þig í eina staðbundna kirkju því að það mun færa fram vöxt og blessun sem að þú verð ekki séð áður í lífið þínu. Það býður fram blessun og ef að Smárakirkja ekki kirkjan fyrir þig, fyndu kirkju sem fyrir þig og plantaðu þér. Settu rætur þína djúft og þú munt sjá uppfyllingu lofurða Guðs í lífiðinu sem aldrei fer. Halleluja, má ég heyra amen. Og það það sem við ætlum að gera og við ætlum ekki bara að gera það sjálf, við ætlum að hvetja þá sem í kringum okkur til að gera það sama. Halleluja. Mér langar til að fara í Sálm 92, mér finnst það svo magnað. Sálm 92, 12. Hinn réttlátu gróa sem pálminn, vaxa sem setrustréð. Á Líbanon, þeir eru gróður settir í húsi drottins, gróa í forgörðum Guðsvors. Jafnvel í hárri elli, láta þeir ekki af að bera ávöxt. Þeir eru safamiklir og grænir. Þeir kunngjöra að drottin réttlátur. Halleluja, klettur minn sem ekkert ranglæti hjá. Við erum köllu til þess að vera pálmatré. Og þið vitum hvernig pálmatré, þau rísa hátt, tignalið tré. Og ég tala á hann tsunamiölduna sem ég sagði okkur frá að vera reka á landið. Þegar tsunamialdan átti sér stað fyrir 12 árum síðan, 10 árum síðan, man ekki alveg. Og skall hún á risastórt svæði.
Nei, ég ekki að tala það. Nú alveg stólu mig, ég var mynd að hugsa. Munið hvar hún skall á, tsunami aldan. Tælandi. Akkurat, alveg rétt. Það dóu 250.000 manns, ef ekki fleiri. Það þurrkaðist út heilt landsvæði. Vitið hvað stóð eftir? Pálmatré. Það var eina sem stóð eftir. Og okkur líkt við pálmatré. Við eigum að vera pálmatré. Það alveg sama hvað gerist í lífum okkar. Pálmatréð blífur. Því að það grundvallað og það rótfast. Þannig alveg sama hvað þú stendur frammi fyrir í dag. Mundu að þú pálmatré. Þú pálmatré. Jafnvel tsunami hefur ekkert í því að gera. Þú heldur áfram að vera græn og væn og vilji Guðs nær frum að ganga. Veitir það stórkostlegt að tilheyra Guði. Burtséð frá öllum kringumstæðum, burtséð frá öllu því sem að gerast í heiminum, burtséð frá öllu því. Ég talaði að síðast, vinir, heimilisfang okkar á himninum. Það skiptir ekki máli hvort það kemur erfileikar í efnahaginn á Íslandi. Heimilisfang okkar á himninum. Við berum ávöxt og við látum ekki af að bera ávöxt, jafnvel í hárri elli. Þegar við grundvöllu og rótvöst í húsi Guðs. Má ég heyra með? Takk, Jesús. Þannig hárri elli, þá ætlum við ekki að láta af að bera ávöxt. Takk, Jesús. Ég þrá að sjá kirkju sem ekki tvílend. Kirkja sem rótföst, sem eins og pálmatré, sem að tegi rætu sína djúft og fæ næringu frá uppsprettunni sem Jesú Kristur. Það það sem að vera kölluð til þess að vera. Mér langar að lesa hérna lokum fyrir ykkur sálm 106. Ég talaði að síðast með Ísraelsmenn, hvernig þeir voru þrælar í Egyptalandi. Þeir voru sonur þegar fórin í eyðimörkina. Þeir voru söfnur. Þeir gengu lengra inn í eyðimörkina. Þeir voru brúður. Þeir fóru inn í Kanaansland og inn í Kanaansland þá voru þeir móðir. Það þýðir mismunandi tegund og mismunandi samfélag sem að við eigum við drottin okkar og frelsara. Við eigum að vaxa. Við eigum ekki bara að vera börn, við eigum að vaxa upp og við eigum að leifa rótunum að fara alltaf dýpra og dýpra. Og að lokum, þegar við komin inn í Kanaanslanda, þá berum við ávöxt og við þurfum að vera móðir. Og hér stendur í Sálmi 106, feður voru í Egyptalandi, gáfi eigi gætur að dásemdaverkum þínum, myndist eigi þinnar miklu miskun sem og sýndi hinum hæsta þrjósku hjá hafinu rauða. Þó hjálpa hann þeim, sagði nafnsins, til þess að kunngjöra mátt sinn. Hann hastaði á hafi rauða svo að það þornaði upp og leta ganga djúpin eins og eyðimörk. Og ég tala líka ástæðan fyrir því að við förum í gegnum djúpin. Alveg eins og Ísraelsmenn fóru frá Egyptalandi inn í eyðimörkina. Tilgangurinn var að losa þá við faró. Og stundum þarf drottinn að losa okkur við agnúa í okkar lífi. Og það það sem að gerist þegar við förum í gegnum vötnin. Alveg eins og gerist þegar við erum nýgift. Við þurfum að pússast saman. Það þurfum að hlutir að deyja í okkar lífum. Og ef ég fæ bara ráða ferðinni, þá verður allir ekki hamingjusamir. Og ef allir ráðu ferðinni, þá verð ég alls ekki hamingjusam. Ég var kannski búin að geta ykkur til það. En þegar við ætlum að fá frá Guði það sem að Guð hefur fyrir okkur, þá þurfum að fara eftir hans vilja. Við þurfum að gera hlutin eins og hann vill að við gerum þá. Við þurfum að nálgast hann eins og hann hefur áhuga að nálgast okkur. Og við þurfum að leifa honum að vinna í okkur þar sem þarf að vinna. Halleluja. Hann hasta á hafi rauða svo það þornaði upp
og leta ganga djúpin eins og eyðimörk. Hann frelsaði þá af hendi hatursmanna þeirra og leist þá af hendi óvinnana. Vötnin huldu fjendur þeirra, ekki einn af þeim komst undan. Og það eitthvað sem þarf að heyra þetta hérna í dag. Þú ferði gegnum vötnin, þú ferði gegnum erfiða kringustæður, þar sem að rætur þínar eiga fara niður, þá eyðir hann fjendum okkar. Það ekki til þess að vera vondur við okkur með nokkrum hætti, hann að hjálpa okkur. Hann að mynda karakter. Hann jafnvel að losa okkur undan hlutum sem eiga ekki að fylgja okkur inn í þá köllun sem hann fyrir okkur. Treystum honum. Halleluja. Vötnin huldu fjendu þeirra. Ekki einn af þeim komst undan. Þá trúðu þeir orðum hann sungu honum lof. En þeir gleymdu fljótt verkum hans. Treystu eyra á þans. Treystu eyja á ráð hans, ætli að segja. Þeir fylltust listing í eyðumörkin og freystuðu Guðs í örumannum. Þá veitti hann þeim bæn þeirra og sendi megurð. Þetta alvarleg vers. En það góða við drottin okkur og frelsara. Jafnvel þótt að við klúrum örgusinum, þá alltaf nýtt upphaf. Hann elskandi Guð og hann lætur ekki af að tóa okkur nær hjarta sínu. Þannig ef þú ert hérna í dag og þú ert eitthvað ekki búin að velja það sem að kannski þú veist að Guð vill að þú veljir. Þá hann samt hér í dag. Hann tilbúin að gefa okkur annað og annað og annað og annað tækifæri. Ég hvet okkur. Það sem að við erum að gera núna að við erum að þrengja okkur nær Guði. Við erum að lesa meira. Við erum að biðja meira. Við erum að biðja Guð, við erum að biðja Guð að verki okkur þannig að þrá okkar sé eftir því sem hann þráir. Það felur í sér blessun Guðs. Þrá okkar, hún ákvarðar val okkar. Og val okkar ákvarðar staðsetningu fyrir blessun. Má ég heyra með henn? Rísum að fætur.